Ya ṣṣraḥa n Mayla s asawaḍ d Nasima, akken akk tuɣem tannumi yal lexmis si 11 ɣer 12, tadwilt n tcerɛit i d d-ittuɣalen ɣur-wen. Ass-a ad d-nemlil Ccix Burbia, ara d-yernu akk ɣef yisteqsiyen-nwen, anda tzemrem ad aɣ-d-tessiwlem ɣer wuṭṭun n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ilem 26 22 90 41. Axir a Ccix Buyzid. Burbia, suref-iyi. Axir lɛafiya, axir fell-awen, axir. Ad nebdu akka tadwilt-nneɣ s usiwel amezwaru, Saɛid. Lxir a weltma, ur d-tefkiḍ ara. Lxir, lxir fell-awen. Axir lɛafiya, axir. Tini ɣer lxir a Ccix. Axir lɛafiya, axir fell-awen. Kkseɣ sin iseqsiyen. Anɛam. Yiwen, acu ad tiniḍ tmeṭṭut, ma ilaq ad teẓẓal di lexla niɣ ala? Aseqsi wis sin, temmut daki yiwet tajaret-iw. Ad tt-yerḥem Rebbi. Ṣerfen fell-as warraw n yelli-s, mbeɛd arraw-is ad s-qqaren ur iǧuz ara. Ilaq ad nefk, ṣerfen mačči d arraw n yelli-s. Acu iǧuzen ara, ǧuzen ara, acu? Ferqen fell-as. Ṣerfen lǧanaza-nni, d arraw n yelli-s i iṣerfen. Ṣerfen fell-as di lǧanaza. Mbeɛd arraw-is ad s-qqaren, la s-qqaren tura ur iǧuz ara yakk lǧanaza-yagi. Mačči d nekkni i iṣerfen. Tura bɣan ad ẓren ma yella ifḍas niɣ ala. Aseqsi wis tlata. Anɛam. Win ay yargun iḥuǧ-d, iruḥ s axxam n Ṛebbi, iḥuǧ-d. D acu? Am di lehna. Tanemmirt a yemma, ruḥ di lehna. Ad nernu, ad neṭṭef asiwel nniḍen, anda tzemrem ad aɣ-d-tessiwlem ɣer silem 26 22 90 44. Alu? Alu? Ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Lxir. Bonjour, Lubna, seqsiɣ a Ccix. Anɛam a weltma. Xir a Ccix. Anɛam. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ a Ccix ɣef yemma akked baba. Yemma akked baba, ccɣel asmi tt-yuɣ tesɛa 12 n sna di leɛmer-is. Umbeɛd, mani, asmi d-yeddiminaji si Fransa yusa-d, yuɣal ur tt-yettlaɛi ara, ur ihedder ara akked-s, ur tt-iḥsib ara akk amek i yenna tameṭṭut-is. Umbeɛd tura yemma tewḥel, ur teqqar amek ara xedmeɣ, teqqar d ayen ɛyiɣ, teqqar ṣebreɣ, ṣebreɣ, teqqar ur zmireɣ ad rnuɣ tmid wannect-agi. Mbeɛd, seqsi a Ccix, teqqar, bɣiɣ ad ẓreɣ ma d leḥlal akk ad ttɛiceɣ akked-sen, neɣ d leḥram ad ttɛiceɣ akked urgaz-agi. Yebra-yas, neɣ? Yebra-yas, agi, ur bɣiɣ mi ttɛiceɣ akked-s, neɣ dina weltma ur tt-iḥsib ara yakk. Acḥal ayagi ttɛicin akken, acḥal ayagi? Aṭas ayagi zemreɣ ad d-iniɣ, leɛmer ur ẓriɣ, aql-i 21 sna, kkreɣ-d ufiɣ baba akked yemma ur ttemsefhamen ara. Anɛam. Tura, yemma, nesla s nehḍer, mačči d lɛebd umi tzemreḍ ad tehḍeṛ. Xaṭer kečč ad tiniḍ akken, d tagdi akka, tura nekkni ad ɣ-d-qqaren akk lɣaci d ssiḥr i t-ixedmen akkagi. Yemma tugi ad testeɛref. Mi s-nniɣ i yemma ayɣer akka tdivorsiḍ akked baba-agi, teqqar amek ara bruɣ i baba, ma teqqar fell-awen ad zzenzeɣ imeẓẓen uqerru. Tagi kan a weltma, bɣiɣ ad Wagi d asteqsi-inem, tanemmirt a weltma. Mazal akka ad neṭṭef akka isawalen ɣer uṭṭun n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ilem 26 22 90 44. Nesɛa asiwel nniḍen, wis tlata. Alu? Alu, lxir fell-awen. Ṣbaḥ lxir. Amek tellam, labas? Fell-am yessa lxir. Asteqsi-m a weltma. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Anɛam. Nniɣ-am-d baba yehlek aman n tasa, ḥaca n wudmawen-nwen. Yesselmek. Umbeɛd yettḥaz leḥwal-is. Umbeɛd tuɣ yeccucuf, umbeɛd tura yetira taṭṭuct-is, ṣafi yenna-yas ṭṭbib ur ccucuf ara dayem. Umbeɛd ṣafi tura ula yebṭel taẓallit, ula yettẓalla ara. Anɛam a weltma. Ih, umbeɛd tura ṣafi azekka d lǧemɛa, netta ṣafi iwulef yettruḥ ar lǧameɛ, yenna-d tura amek ara xedmeɣ. Yenna-d lukan ur ttẓallaɣ ara azekka, ṣafi ẓriɣ anta ur yeɣri ara, yefhim ayen, yemken ay iruḥen akk taẓallit i ẓulleɣ ara ssmana-agi yakk. Ṣafi bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, ad yi-d-yini amek ara yexdem. Anɛam a weltma. Ṣaḥit. Tanemmirt. Ṣaḥa, ruḥ di lehna. Ad nernu asiwel nniḍen, aql-aɣ d tadwilt n tcerɛit ara yeddun akka yid-wen i wass-agi arma d 12, tagnit anda tzemrem ad aɣ-d-tessiwlem ɣer uṭṭun n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, yella 26 22 90 44. Lyas, yella usiwel nniḍen? Ad neṭṭef asiwel. Alu? Alu, xir fell-awen. Ṣbaḥ lxir. Asya si La Vallée Iraten, axir a ccix. Axir lɛafiya. Bɣiɣ ad d-fkeɣ des questions, ils sont un peu compliquées, mais ad d-fkeɣ kan akkagi. Bon, nekkini zewǧeɣ, asmi i yi-xeḍben et tout, usan-d xeḍben-iyi, usan-d uxxam-nneɣ, ččan, swan, xeḍben et tout. Mbeɛd, comme lihni sɛan snat yessi-tsen zewǧent, lihni d axxam iɛeggalen, sɛan snat yessi-tsen zewǧent. Après, bɣan ad qqimeɣ ɣur-sen, ad sen-xedmeɣ ccɣel. Baba yenna-yas nekkni ɣur-neɣ di ddin-nneɣ ur telli ara tagini. Yenna-yas nekkni ma tebɣam tin ad wen-ixedmen ccɣel, awit yelli, awit-tt, xedmet tameɣra, awit-tt ad wen-texdem ccɣel. Après, amek xedmen, kkren mi sen-yenna baba awal-agi, jebden iman-nsen. Jebden iman-nsen, ur d-uɣalen ara. Mbeɛd mmi-tsen-agi yeṭṭef deg-i, yenna-yasen d lɛib ad teǧǧem taqcict ad tgem deg-s awal. Yeṭṭef deg-i. Mi yeṭṭef deg-i, ḥedṛen alin, nnan-as ya nettat ya nekkni, netta yenna-yasen nekk ad xedmeɣ ayen d-yenna Rebbi, ur xeddmeɣ ara leḥram, l'essentiel nekk taqcict-agi ur ttaǧǧaɣ ara deg nneṣ n ubrid. Mbeɛd nexdem tameɣra, yewwi-yi et tout, mbeɛd yesɛa gma-s-agi yettak zzyara. D ccix yettak zzyara. Yeggul deg-i, nekkni nettamen-as annect-agi, c'est pour ça i kerhen. Yeggul deg-i, yenna-yas i yemma, ma yelli-m-agi tesɛa dderya, ma ikemmel zzwaǧ-agi, nekk mačči d ccix. Tenna-yas yemma, nekkni nessen Rebbi, Rebbi sebḥanu, neṭṭef di Rebbi. Tenna-yas ma yekteb-as ad tesɛu dderya, ata-yin, ma ulac, d Rebbi i ixeddmen lecɣal-agi. Tura aql-i 7 snin n mariage, je souffre, ur sɛiɣ dderya, i urgaz-iw, lḥemdulillah, j'ai pas regretté, lḥemdulillah, ttɛiceɣ, ixeddem-iyi am ṣṣebyan, yettḥadar. Mi nitni ggulen deg-i, ur ẓriɣ ara, tura nekkni nessen Rebbi sebḥanu. Tura amek ccix acu ay conseiller, aniɣer ay orienter, bḥal anda ruḥeɣ ad d-rquɣ, ttafeɣ ssexlaḍen ur ttuɣaleɣ ara. Leɛnaya ma yi-d-yessefhem ccix meqqar, ay d-imel abrid ara awiɣ, xaṭer nṭerreɣ. 7 ans de mariage, sɛiɣ dderya, c'est pas normal, xaṭer lukan ur ggulen ara deg-i, nniɣ balak sɣur Rebbi yektib ara. Mi ggulen deg-i, ccɣel ẓriɣ ara. Tnudaḍ akkagi, truḥeḍ s imejjayen? Ruḥeɣ ɣer les médecins et tout, ur nesɛi ara vraiment. Ruḥeɣ nekkini xedmeɣ des bilans en général. Argaz-iw yesɛa un petit problème, il est sur stress. Xaṭer ǧǧan-t imawlan-is. Mbeɛd 5 ans ur nruḥ ara ar dinna uxxam-nsen, yeḥḍer zzewǧ-nni lewsan-iw, rẓeɣ nekkini, rẓeɣ, ruḥeɣ ɣer ɣur-sen. Semmeḥ-iyi kan weltma, tzemreḍ ad d-teǧǧeḍ numéro-inem, ncallah, mi tekfa tedwilt, i wakken ad kem-nwejjeh ar wigad, yeɛni, ixeddmen ṛṛuqya. Ṛṛuqya ccerɛiyya, ncallah. Yak. Ur ḥṣiɣ ara weltma-tneɣ ma tesla-d, ma yella truḥ tezmer ad aɣ-d-tɛawed, ad aɣ-d-teǧǧ akka, attan yid-neɣ akked Lyas, i wakken akka ccix-nneɣ ad tt-iwelleh ɣer widak ixeddmen ṛṛuqya ccerɛiyya. Tzemrem ad aɣ-d-tessiwlem akka ɣer uṭṭun, ur ẓriɣ ara ccix ad d-nerr neɣ ad d-neṭṭef akka isawalen. Ma yella ulac isawalen. Lyas, ur ḥṣiɣ ara ma yella usiwel. Alu? Nesḥassef akka a ccix, ad d-nebdu s usteqsi amezwaru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ncallah asteqsi amezwaru ɣef tẓallit n tlawin di lexla. Tlawin di lexla. Tagi nekkni d lɛada, rubbama tameṭṭut tsetḥi, tettaǧǧa taẓallit-ines alamma tuɣal s axxam. I wakken, yeɛni, ad tili teṣṣer kter, teṣṣer kter, wagi, yeɛni, i yeǧǧan tagi d lɛada. Ama di ccṛeɛ n Ṛebbi sebḥanu, ama argaz ama tameṭṭut, yezmer yiwen ad iẓẓal deg umkan ay yilin izdig, d amkan i ṣṣeḥ izdig, ad yerr akkagi ɣef rrif, ad iẓẓal taẓallit-ines, i wakken ur yetteffeɣ ara lweqt-is. Ma yella lweqt ur yetteffeɣ ara, ad d-nini lmatala, tameṭṭut ur teẓẓul ara lɛaṣer, ad tekcem s axxam tura akkagi ɣef 6, 6:30, mazal ur yeffiɣ ara, maɛlic ad tseǧǧ alamma truḥ s axxam. Walakin ma yella teẓra ad yeffeɣ lweqt-is, tezmer ad teẓẓal di lexla. Anda yettiṭṭef lḥal ad teẓẓal. Am urgaz, am tmeṭṭut. Ilaq kan ad yili umkan-nni zeddig. Izeddig, ad teẓẓal anda tella lqebla, ad terr lqebla, ad yili yella ttawil, xaṭer ilaq ad tili s lwuḍu, neɣ tezmer ad tetweḍa dinna, maɛlic, tetweḍa dinna, neɣ s tayammum. Tura ma yella ulac ukli, tezmer ad truḥ ar tayammum, dagi ma yella ur tufi ara, yeɛni, aman. Walakin akken kunwi amek i neẓra, tezmer ad tawi akked cwiya n waman, ma yella tewwi-d nniya wakken ad teẓẓal di lexla, taẓallit-ines tṣeḥḥa, tǧuz, ulac fell-as. Tenna-yak yiwet temɣart temmut, d arraw n yelli-s i deg ṣerfen fell-as di lǧanaza-ines, ayen akk yettwamčan di lǧanaza-nni. Arraw-is as-qqaren lǧanaza-agi ur teṣliḥ ara, mačči d nekkni i iṣerfen fell-as, ur tewwiḍ ara. Nekkni, yeɛni, ṣṣadaqa-nni ur tewwiḍ ara. Tagi tamsalt meɛrufa, ma yili tella lǧanaza, xeddmen akkagi ṭṭɛam i widak, yeɛni, ibeɛden, i wakken ma d-asen ad ččen. Llan kra, yeɛni, ixeddmen ṭṭɛam, ttawin-d nniya i lmeyyet-nni, lmerḥum-nni, wakken ad yawi lajer. Annect-agi kul iǧuz, ulac fell-as. Qqaren-as daɣen d imensi-ines. D imensi-ines, akka, ulac fell-as annect-agi. Yeqqim-d tura anwa i ilaqen ad yexdem ṭṭɛam-agi. Tura di ccreɛ, ma nwala, axaṭer llant les traditions, ila ccreɛ. C'est pas une obligation, bac ad nefhem. Ma yella des traditions, yiwen ixdem-it, tuxalef ara ccreɛ, ulac ccreɛ i d-yennan ur ilaq ara, maɛlic. Nekkni akkagi i neẓra, umi qqaren lɛulama, imusnawen, lɛurf, une tradition, lɛurf. Ma yella ur yesɛi ara ayen ixalfen, ulac llaya, mačči d leḥram, maɛlic ad yeqqim, u ilaq ad yeqqim. Au contraire, ilaq ad yeqqim, amek i qqaren imusnawen, العرف عرفا كالشرط مشروطا, yeɛni ccerṭ am lɛurf. Idan, di ccreɛ, d lǧiran, d wigad i s-ittilin i ixeddmen ṭṭɛam, i wakken ur rennun ara lmaṣarif, ur rennun ara lmuṣiba ɣer lmuṣiba. Akka i yella di ccreɛ, nekk ad nehder ɣef ccreɛ. Ma yella xedmen-t wiyaḍ nniḍen, neɣ xedmen-t at wexxam, maɛlic. Idan tamsalt-agi teǧuz, win s-yehwan ixdem-itt, c'est des traditions kan, ilaq yiwen ad yeṭṭef fell-as, alamma yenna-yasen lǧanaza-agi ur tewwiḍ ara, lmerḥum-agi ur yewwiḍ ara lajer ɣur-s, ad yexdem, yeɛni, yiwen n wugur ur yellan ara. Ccreɛ n Rebbi waseɛ, u ddin-nneɣ yuser deg wannect-agi, ur ilaq ara yiwen ad t-id-yawi s ccedda deg wannect-agi. Win t-ixedmen, maɛlic. Testeqsa-d daɣen, tenna-yak win ara yergun iḥuǧǧ-d. Wagi, ar aṭas, yeɛni, nekkni daymen neqqar-d belli tirga, nekkni on n'est pas spécialisé di tirga, ula di ddin-nneɣ, ur yefka ara, ayen yellan di la cuɛur. Akka, di la cuɛur, akka. Walakin ayen yettḥussu, rubbama deg wass, yettban-d deg yiḍ. D ayen yessaram ahat. Ayen yessaram, swaswa. Walakin d ayen ur yezmir ara ad t-yelḥeq, ad t-ixdem, ad t-yergu deg yiḍ. Akka, bac rubbama ad teffeɣ, amek i qqaren, kagi tura, ɣef laxir, ncallah, amek i qqaren. Ncallah. Tura, lḥeǧǧ, llan kra temsalin, cerḥent-id imusnawen, akka, fkan-d tikti-nsen, axaṭer llan kra laḥadit, rubbama llan kra layat i yettwellihen ar wannect-nni. Lḥeǧǧ, matalan, ar imusnawen, lmeɛna-ines d ttawba. Ar imusnawen, yeɛni, lmeɛna-ines d ttawba. Ɣef ayɣer? Xaṭer Nnbi ucbiḥ iqqar-d: من حج, yeɛni, ولم يرفث ولم يفسق، رجع كيوم ولدته أمه. Yuɣal-d si lḥeǧǧ amzun ass-nni d-ilul. Yeɛni Rebbi imseḥ-as, ifaṣa-yas ayen yellan n ddnub-is, والسيئات. Idan lḥeǧǧ-agi, ma yella tḥuǧǧ-d, d lḥaǧa igerrzen, iwefeq-itt Rebbi. Ma yella mačči d lḥeǧǧ, d ttuba i yeqbel Rebbi-ines, tettub u Rebbi iqbel-itt. D wayen lmeɛna-ines. D asirem irkelli, ncallah. Ncallah. Steqsi nniḍen sɣur yiwet n tlemẓit ɣef imawlan-is, tenna-k, seg wasmi d-kkreɣ, aql-i sɛiɣ 21 n sna n yiseggasen, seg wasmi d-kkreɣ akka, ufiɣ-d baba akked yemma ur ttemlaɛin ara. Tura, yemma-s testeqsay ma yella ilaq ad teqqim akked wergaz-agi, neɣ ahat d leḥram imi ara tettɛici yid-s. Tura kan ad nebdu si la fin. Ad tkemmel akked-s neɣ ala, ad nini daymen nekkni Nnbi ucbiḥ iqqar-d: أبغض الحلال إلى الله الطلاق. Tenna-yak-d ur tt-iḥsib ara, ur ihedder ɣur-s. Ad nuɣal ar ɣur-s. Walakin ad nebdu ad nini belli aberru d ayen ikreh Rebbi subḥanu. أبغض الحلال. Rebbi yerra-t d leḥlal, axaṭer merra merra d win i d la solution. Sinna kan, ulac yeɛni une autre solution. Ilaq yeɛni tewweḍ à la fin, ilaq ad yili uberru. Wala ma yella ḍat kra n txessarin ktar. Ɣef annect-agi yettas-d i wakken ad iqellel, mi qqaren imusnawen, lɛulama, lmaḍar. Lmaḍar ay iḍerrun ɣef urgaz neɣ ɣef tmeṭṭut, i wakken ad tt-iṣubb i d-yusa uberru. Tagi d tamezwarut. Tis snat, nekkni daymen neqqar-d belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, di yakk laḥadit-ines ad tafeḍ yezweǧ aṭas n tlawin, U reɣma dalik, yeɛni, en même temps, ad nẓer i leɛmer i yewwet ula d yiwet tmeṭṭut. Yeqqar-d Anas bnu Malik: ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة قط. Yella usawal, a Racida? Mazal, Nasima. Nasima. Akka, idan, Nnbi ucbiḥ yettweṣṣi-d i wakken argaz ad tesɛu lmuɛamala yelhan. U Rebbi di Lqur'an Lkarim, nekkni d inselmen, yeqqar-d: وعاشروهن بالمعروف. وعاشروهن بالمعروف. Yeɛni argaz ilaq ad yesɛu laxlaq u ssuluk u ladab akked tmeṭṭut-is. Wagi d laya, wagi mačči ḥetta d lḥadit, d laya. U di yiwen n lḥadit nniḍen kadalika, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ikerreh lɛebd yekkaten, iserfaden afus-is ɣef tmeṭṭut-is, i tt-yettɛezzalen bla ssebba, i tt-yettaǧǧan bla lmakla, i yettabundunin, amek i qqaren akkagi tura, le foyer-ines, axxam-is, tawacult-is. Armi d-yenna deg yiwen n lḥadit: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت. كفى بالمرء إثما. Ma yella yewwi ddnub ameqqran akk Rebbi subḥanahu, xaṭer iḍeyyeɛ tawacult-is. Ma d-nasa nwali akk laḥadit-agi, nekkni d inselmen, ilaq wagi ad itub ar Rebbi, xaṭer yesɛa lmes'uliya. U azekka, Rebbi ad t-iseqsi amana. U di umuqan ḥaǧǧat lwadaɛ n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d: أوصيكم بالنساء خيرا. Yenna-d: فإنكم أخذتموهن بأمانة الله. Yenna-k: واستحللتم فروجهن بكلمة الله. Yeɛni, wali ka twaliḍ amek Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d ass aneggaru, lxuṭba taneggarut i yexḍeb, yenna-d: balakut ɣef tmeṭṭut, balakut ɣef tmeṭṭut, xdem-as lxir. Ṣafi, acu nezmer ad d-nini? Tura argaz-agi, ma yettsel-d, ad d-nini belli ulac win iɣelḍen ara deg uxxam. Nekkni mačči d lmalayka. Ilaq ad nẓer akka. Merra merra argaz yerfed ṣṣut-is, tameṭṭut terfed ṣṣut-is. Merra merra rubbama iruḥ, ad d-nini, iruḥ ad t-iwet kada, mbeɛd yesteɣfer Rebbi. Ça se passe akka. Ilaq ad nerr tiwaculin, amek i qqaren, d lmalayka. Ad d-nini jamais ça se passe pas. Wagi ala Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i yellan akkenni. U ma tin yiwet tmeṭṭut i yesɛa, u yakk ixdem ayen ilaqen ukud ssett. Ɣef annect-agi, hani ma nebɣa ad nwali, ad naf belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iweṣṣa-d, Rebbi iweṣṣa-d, amma aberru, bac ad brun, ad d-nini ala. Ilaq ara nhudd tawacult. Tḥeyyer tmeṭṭut-agi, ma tḥeyyer, beṣṣeḥ, ad d-nini ala, ad d-nini ilaq ad tenṣeḥ-it, ilaq ad tweǧǧeh-it ar kra n la'imma, ad s-tini kada, ila ɣir dalik. Naɛam, a Nasima, suref-iyi kan, nesɛa asiwel, nɛeṭṭel cwiṭ ɣef Saɛid. Maɛlic. Lxir a Saɛid. Alo, salam ɛlikum. Ṣbaḥ lxir. Salam wa rahmatullah. Bon, sɛiɣ asteqsi kan ɣef, bon, sɛiɣ yiwen di la famille, sɛiɣ dderya, bɣan ad adoptin yiwen weḥday. Bɣan ad seqsin sin-nni, est-ce que yeǧǧuz ad s-xedmen lɛaqiqa? Lɛaqiqa. Ɛaqiqa, anɛam, yeɛni sɛan-d taqcict akka. Ur sɛan ara dderya, bɣan ad d-awin agrud ad t-ṛebbin. Voilà. Ad ṛebbin, wa bɣan ad xedmen lɛaqiqa, est-ce que zeɛma bɣan ad ẓren ṛṛay n ccreɛ deg wannect-agi? Lɛaqiqa, iwumi lɛaqiqa? I weḥdayen ara d-awin akken ad adoptin akken kan. Anɛam. Ad tesleḍ tiririt, ncallah. Ncallah, barakallahu fikum. Jazakallah. Akka, ad d-nuɣal s asiwel-agi n Saɛid, ad nkemmel deg umeslay-nneɣ. Ad tt-id-neswuri kan, belli tenna-d, hal ad qqimen akken, ad d-nini daymen, ilaq ur netthuddu ara tawacult, ad nwali amek ad tt-neṣleḥ, u Rebbi yeqqar-d: إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما, yeqqar-d: والصلح خير, yeqqar-d ad tṣelḥeḍ gar-asen, ad tḥewṣeḍ des solutions, mais mačči d ahuddu. Akka. Ad d-nuɣal, akka, ad nernu asiwel nniḍen. Alo? Alo? Ṣbaḥ lxir. Alo? Alo, naɛam. Ṣbaḥ lxir. Zemreɣ ad seqsiɣ ccix-nni? Anɛam. Bon, nekkini mmi asmi yella d amecṭuḥ, asmi yesɛa 10 snin, yewwet afrux. Yewwet afrux, umbeɛd yenɣa-t, yesseɣli-t-id ar lqaɛa. Umbeɛd nḥacun lḥal, imi as-qqaren warrac, as-qqaren medden, as-qqaren belli ad yawi ddnub, ad ixelleṣ di ddunit-is, et tout. Umbeɛd tqellqeɣ akken ciṭuḥ fell-as. Wagi d asteqsi. Bɣiɣ daɣen ad seqsiɣ une autre question, ma yezmer. Anɛam. Urgaɣ Sidna Ibrahim Lxalil, walaɣ-t akkagi di tnafa. Ma yezmer i t-id-yini, d aya. Ṣaḥa. Tanemmirt a weltma. Ad nernu asiwel nniḍen ɣer Suṭun, ilem 26 22 90 44. Ɣef 11, rnant fell-as 24 n ddqayeq. Alo? Alo? Axir. Ṣbaḥ lxir a weltma. Axir fell-awen. Ṣbaḥ lxir. Axir lɛafiya, axir. Asteqsi-m a weltma. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, ccɣel, la tili lǧanaza. Ur s-d-nsell ara akken iwata. Ulac uɣilif ad tessaliḍ cwiṭ ṣṣut-im? Ad tessaliḍ cwiṭ ṣṣut-im, ma ulac uɣilif. Maɛlic, ṣaḥ. Allô? Anɛam, am nsell, am nsell. Anɛam, aseqsi-nnem. Ccɣel nessaweḍ 3 yyam n lǧanaza n uqenṭar. Lǧanaza, mbeɛd 3 yyam, aha. Azekka-nni, ma nenṭer akken, nessaweḍ-it 3 yyam. Acu, mbeɛd 3 yyam, acu? Anɛam. Acu a weltma, ur m-d-nefhim ara, ma ulac uɣilif ad tessaliḍ cwiya ṣṣut-im. Allô? Oui. Ur s-d-nefhem ara i weltma-tneɣ, ad ɣ-tessuref kan, imi ur d-nefhim ara akka asteqsi-ines. Tezmer ad aɣ-d-tessiwel akka, ar d-taki akka cwiṭ, a ccix. Ncallah, ad tili en forme cwiya. Akka. Mazal ad nerr akka ɣef isteqsiyen, widak i d aɣ-d-isawlen taṣebḥit-agi. Ad nuɣal ɣef useqsi, taqcict i d-iseqsan ɣef baba-s, ɣef baba-s. Yessebzag iman-is, yenna-yas ṭṭbib ur ilaq ara ad tcucfeḍ. Netta yesɛa ass n lǧemɛa, yebɣa ad iẓall u yexdem opération i wallen-is. Tura, i tezwara, leɣlaḍ i yellan, rubbama wigad yeɛni yettmeḥsisen tadwilt-agi, ma yehlek yiwen, ad yeqqim ur yettẓalla ara. Wagi d leɣlaḍ. Xaṭer mazal leɛqel ar ɣur-s. I melmi yiwen ur yettẓalla ara yakk, ma iruḥ leɛqel-is. Yekcem matalan, amek qqaren, réanimation matalan, ad yecfu Rebbi akk, ɛla kulli ḥal, wigad ihelken. Winna iruḥ leɛqel-is, winna rufiɛ lqalam, xaṭer ur yeẓra ara acu ixeddem, ur yeẓra ara, iruḥ leɛqel-is. Mais ma yella leɛqel-is yella ar ɣur-s, d lehlak i yesɛa, ad iẓẓal. Ur yettɣimi ara ssmana ur yettẓalla ara, 10 ayyam ur yettẓalla ara. Ala, wagi ur ilaq ara. Xaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-yenna? Yenna-k win ur yezmiren ara ad iẓẓal s ibeddi ad yeqqim. Ad yeqqim ɣef ukursi. Win ur yezmiren ara ad yeqqim, ad yeẓẓel akkagi ɣef wussu. Mi ad yeẓẓal. Ur sin ara ur yettẓalla ara, ad yeqqim akken ara ma yezmer. Ala, ad yeẓẓal di lḥala anda yezmer. Win ur yezmiren ara ad yekkes nnajasa, ayen yumsen deg iceṭṭiḍen-is. Ad yekkes ayen i yezmer, ad yeẓẓal, ula ma yella tella nnajasa ar ɣur-s. Win ur yezmiren ara ad iwejjeh udem-is ar lqebla, ad yeẓẓal amek i yella. Bac ad nẓer tigad-agi d timsalin i wakken ad nẓer. Rebbi di lḥalat-agi yekkes umi qqaren kra n ccuruṭ. Qqaren-asent ccuruṭ ṣiḥḥat ṣṣalat. Ccuruṭ ṣiḥḥat ṣṣalat-agi ttwarfdent ar Rebbi subḥanu. Ad teqqim nniya, u ad yeqqim awal. Lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin, ad t-id-iɣer, ad d-yini subḥana Rebbi lɛaḍim, ad d-yini subḥana Rebbi laɛla, ad d-iɣer tasuret, ad yexdem tacahhud, ttaḥiyyat. Idan taẓallit-ines ad tili ṣṣeḥḥa. Wagi d amezwaru, ilaq ad nṣeḥḥeḥ tamsalt-agi. Nutni seqsan-d ɣef lḥaǧa nniḍen, walakin ilaq ad nṣeḥḥeḥ tamsalt tamezwarut. Tella yiwet n tmeddakelt-nneɣ tessawel-aneɣ-d, tenna-k, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix ɣef win akka umi ara ẓẓun lkila. Ma d leḥlal neɣ d tigeẓẓal. Tigeẓẓal, tigeẓẓal-agi tura, ad nkemmel wagi, mbeɛd ad d-nuɣal ɣur-s, ma ulac uɣilif. Anɛam, anɛam. Axaṭer mazal ur s-d-nǧaweb ara i teqcict-agi ɣef baba-s, ɣef lǧumuɛa. Tagi, atan nenna-d le premier partie, aḥric amezwaru, atan nehḍer-d fell-as. Belli yiwen ad iẓẓal amek tga lḥala-ines. Tis snat, tagi tenna-d amek ay iruḥ ɣer lǧumuɛa. Ad iruḥ ɣer lǧumuɛa. Lǧumuɛa xaṭer d lferḍ. Ṛebbi yeqqar-d: "فإذا نودي من صلاة يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع." Yeqqar-d di ṣṣura, xas yebzeg akkenni ad iruḥ. Ad yekkes ayen i yezmer. Ma yella iwala belli ad ijini wiyaḍ, ad ijini. Xaṭer yezmer ad d-nini yella lehlakat, llan kra, yella rriḥa, yella kada, wagi ur yettruḥu ara. Ad s-nessefhem akka. Ula ad iruḥ ad iẓẓal deg uxxam ṣalat ḍḍuhr. Ad t-iẓẓal 4 terkiɛin. Ma yella iwala iman-is izeddig 99%, presque kullec, yeɛni, ad iruḥ ad iẓẓal, ad iḥ lweqt-nni kan anda lxuṭba, ad isel lxuṭba akked taẓallit ad d-yuɣal. Bla ma iruḥ iḥḍer dders. Ad iruḥ ɣer 1h30, matalan, fi 1h30, ibeddu lxuṭba, ad iẓẓal lxuṭba, ad iqqim ar deffir, matalan, mi yekfa kan, ad d-iffeɣ. Ma yella iwala yeɛǧez, iwala ur yezmir ara ad ijini wiyaḍ, ar lɛulama ad iẓẓal deg uxxam. Atan amek. Ad nuɣal ar useqsi-agi. Tagi tgeẓẓal-agi, lɛulama xedmen, yeɛni, muqan lmajmaɛ lfiqhi, yeɛni, yiwet tseqqamut akkenni n ddunit, anda ttǧawaben medden ɣef iseqsiyen-agi ijdiden, imaynuten. Zik ula ḥedd, xaṭer amek i qqaren kagi tura, ad as-tefkeḍ yiwen turet, neɣ as-tefkeḍ tigeẓẓal, neɣ tura d lḥaǧa i d-iffɣen di lweqt-agi. Lɛulama nnan-d yaǧuz lɛamaliya-agi muqqaren, yeɛni la greffe d'organes, yeɛni yiwen ad yefk, yeɛni, lḥaǧa u ad iɛic s-is, walakin llan ccuruṭ. Ccerṭ amezwaru, ilaq ur yettmettat ara ma yefk wagi. Kun d ul-is ay yefk, matalan, ad yemmet. Wagi ur iǧuz ara. Ad yefk la moelle épinière-ines, matalan. Tigeẓẓal, yezmer ad yefk yiwet, ad iɛic s yiwet. Yezmer matalan kadalika les poumons, ha? Yezmer ad yefk un poumon, ad iɛic s yiwen. Yezmer, ayen i yezmer, d'abord, i wakken ur yettmettat ara, ccerṭ amezwaru. Ccerṭ wis sin, ṭebɛan, ilaq ad ilin qeblen, qeblen i sin. Wa nhedder ma yili, yeɛni, d lḥey, xaṭer ma yili d amuddur. Xaṭer la, tani lfetwa ma yili yemmut. Tani, tagi d tamsalt nniḍen. Ttaǧǧan. Walakin aseqsi-nneɣ, nekkni ma yili d amuddur yiwen, ma yili il est vivant, ad yefk yiwen. Wagi, au contraire, yesɛa laǧer aṭas ɣer Rebbi subḥanahu, xaṭer-nni أنقذ نفسا. Isellek-d tarwiḥt. U Rebbi Lqur'an Lkarim yenna-d, yeɛni, ومن أحياها, mi d-ihder ɣef nnefs, yenna-d, ومن أحياها كأنما أحيا الناس جميعا. Win ad d-iselken, yeɛni, yiwen n lɛebd, yefka-yas tiqit n idammen, neɣ yefka-yas yiwen n organe, yiwen n lɛuḍw s lǧism-ines, s tfekka-ines, wagi yesɛa Rebbi subḥanahu lajer ameqqran, ameqqran. Idan, ccuruṭ, yeɛni, lɛulama akka, d lumur meɛqula, logique, i ilaqen ad ilin, c'est tout à fait logique. Ma d lajer, أجر عظيم عند الله عز وجل. Ncallah. Asteqsi nniḍen n Saɛid, inek, yella wergaz akked tmeṭṭut ur sɛan ara dderya, bɣan ad d-awin aqcic, ad s-xedmen lɛaqiqa. Yella useqsi uqbel, Asiya waqila. Asiya n Larebɛa n At Iraten. Tagi, yeɛni, testeqsa-yaneɣ-d, tenna-d nekkini d tameṭṭut izewǧen, akka. Yenna-d mbeɛd, lmuhim, yeḍra yiwen ugur akkagi, akked axxam-agi, iḍulan-is. Mbeɛd yewweḍ anda. Uqbel ad tezweǧ, xeḍben-tt-id, uqbel mi ara tt-awin, bɣan ad teqdec deg uxxam. Akka, mbeɛd, a ccix, ad ɣ-tessurfeḍ kan, imi ad telḥeq ssaɛa d 11:30 n ddqayeq d lawan, ad d-neḍfer izwal n uɣmis n 12.